Selamat hari Minggu marihita saluna. Guarni Minggu ta sadarion. Ima Minggu basap lalu hondung Trinitatis. Namar lapatan haji tulis sadaw ni debata. Dohot topik pangurubio di hita di bagasan guarni Jahoba. Atong tapasada marohata tabuka mapar Minggu tamarede mehita. Sabuka di nomor 10 ayat 1 ayat 3. Mari hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi porbadia, na tumo palangi dohot tanangon, amin. Dihorhon haporsugon namin na satokin, jalanan niyang ido hasangapon na sumurong, nalumubi hamuliyaw na saliling-liling na tuhami, Ami akan tumailihon akan natarida, akan natumalihon akan nasotarida. Ay namartikido ako anggo akan natarida, alay na saliling-liling na do akan nasotarida. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan di bata pargugon na suatu dosan,
Oris leon apul-apul tuakan amarsak roha. Oris leon gugu tuakan agali. Asi maroham. Tatak makan amarsak roha dot akan hona pangujunan. Saya tatak mahoy-hoy na sida. Jala paluan na sida siyan hagugutani. Asapatar di na sida. Odo pangurubi. Hapurusan dohot pangaramoti. Di hagugutan marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tatangingon ma patik idebata di mingguon, imasian patik patuluhon dohot lapatanna, patik patuluhon, dan jadi dohonon guarni debata yang kusuture dalanna, aihona umnar sugot akan amar yang di guarna, dia do lapatan ni, odo, iko dia biari rohata debata, jalikon nulung rohata di ibana, asang unang hita ulu mamurai manang manolon-nolon, manang marujar-rujaran narowa, manang mangasi marhide-hide guarni debata, airina tarsosak dohot ditangiyang, dohot dipuji-puji do si dohonon guarni debata, imasana atau ngerak mangilugu mehita sian Tuhan debata, ale Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon naubar tupatikmi, amin. Siruhan di
Karusata diarupan di debata, martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang. Hodo na patupahon hasisani dosa di hami halak na dangol. Marhiti-hiti anak haulongan ni roham. Saya si maroham di hami. Akan na mangarsahi dosa nami. Saya sahabi mahami tu bagasar rohanami hasisani dosa nami i. Lehon matuhami ton dimna badiyai. Asa unang ganggu rohanami di asi ni roham. Alaya sahot rohanami marhapor siaon. Lao manggotapon na sa duhot rohapor tibion. Aso pasahat hami diranami tuho. Gabi pelian na mangulu. Zalabadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Bagabaga ni debata taringot Tuhasan ni dosata. Sungondo hatani Tuhan Jakoba. Nungadiar saki ho aku marhiti si anak karusam. Jalanunga dilojai ho aku marhiti si anak kahajahatonmu. Aku tutu. Aku sadiri manelesei akka pangalosim alani hadirioku. Jalarang bihu pa ingot-ingot akka rusam. Asangapon mari debata nadigijang. Amin. Tangingon mahatani debata, turupuk epistel di Parminggota, iman nanenet sian Evangelium Markus, bidusia, mamuka sanaya turip lalu tolhas tuaya 50, tajahama marsikat sorin. Jadi di bakuligi si Johannes maibana, guru, widahami dosa halak napabalihon akasibolis marhiti-hiti guarmu, dangole ibana mayhuton hita, jadi hurarang hamido ibana ala solo hita di hutun.
Ai padongani do hita naso mangalo hita. Alai na mangkasipi sarasia na meton akan na porsea diahu denganan madigidatu kon losun batu turukungna laho mangalonok kon ibana tu laut. Tina soramata igulukna dina somitop apina. Dina sauramate gulokna, dina sonamitop apina. Dina soramate gulokna, dina soramitop apina. Namarguna rosirai. Alai mulutung habar sirai, ahama bahenon pasiposa, saya marsira mahamu huhut mardame sama hamu, ima saatna, martua doakan atau mangihon hatani debata, jala nau peupsa, amin. Tidak ko maha porsiaw tay, sungondahina tidak ko nidong atas sa porsiaw di sadok portibion, rak mahita mandok. Au porsia di debata Jahoba, ido ama pargugo na suatu dusan, natu mo palangit do tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabagabean si Anton di Porbadia, andorong sabubuhan, ido tuhata, natumaon na birnit, di panguman ni Selatus, namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, natuatuban watoru tanom, namulak mangulu di ari patoluhon, namanaik tu surgo, lahundul tu siamu ni debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani, disima ibana paimulak sogot tu tanomon, mangumi halak namangulu. Bagaimana puji-pujian
penasehat ni seksi aman.
Tikting namasa di Huriata di mingguon 20 sia September 2024. Naparjolo, dakdanak nasorang. Di basa-basaon tuhattado sada dakdanak boru di keluarga Amang Herlan P. Arwan SE, Inang Boru Sirait SE, AK. Nah di hari Rabu 24 Juli 2024, inganan nasida di Komplek Villa Mutiara Cibubur 1, Jalan Nusantara Raya Blok B, Tolu RT Sada, RW Tolu Harjamukti Cimanggis Depok, Manang Wik 12. Paduahon, Nanaeng Marbagas, Tikting Paduahon, Sian Huta Jalan Abdurrahman Gang Iman, nomor 20 Tolu RT 4 RW 5 Kelurahan Cibubur Manang Wik 10. Dohot Orwana Arta Restria Boru Saragi Sialagan, Boru ni Amang Hitamaru Asimura Saragi Sialagan Nahinan, Tubuh ni Inang Gustianim Boru Purba, ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur, Sian Huta Jalan Abdurrahman Gang Iman, nomor 20 Tolu RT 4 RW 5 Kelurahan Cibubur, Manang Wik 10. Pamasu-masuon di Patupa hari Sabtu 5 Oktober 2024 di HKBP Cibubur Resort Cibubur, masuk pukul 8 WIB. Tikting Paduahon, Naeng Manjalo Pasu-Pasu Pabagason Ma Ido Tony Veter Sianipar SH, anak ni Amang Sitwa Evangelis Tamrin Sianipar ST, tubuh ni Inang Rumondang Boru Marpaung, ruas ni HKBP Taman Mini Resort Taman Mini, Sian Huta Jalan Raya Bina Marga nomor 40 Sia Blok C2, Cipayung Jakarta Timur. Dohot Orwana Indah Yuni Boru Simarmata, Boru ni Amang Sahat Simarmata Nahinan, tubuh ni Inang Lesteria Boru Gultom, ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur, Sian Huta Jalan Jati nomor 10 Pitu, RT Onom RW Onom Kelurahan Cibubur Manang Wiksada. Pamasu-masuon di Patupa hari Sabtu 5 Oktober 2024 di HKBP Taman Mini Resort Taman Mini, masuk pukul 8 WIB. Patoluon, Partangyangan WIB. Hari Selasa sada Oktober 2024, Patupaon ni Huriado Partangyangan WIB sada 1 WIB 12 di Gareja Dohot live streaming, masuk pukul 10 sia WIB, nama Jabui Ima Ruas WIB Tolu. Paupaton, Dewan Diakonia, Seksi Sosial, Tabuan ma ditangyakta akka ruas ni Huria na di Bagasan Parsahiton, songon naung tarsurat di Tiktikta. Palimaon, Boa-boa, mutasi Padita HKBP Resort Cibubur. Hombar tu SK perpindahan natinotopon ni pucuk pimpinan HKBP tu hari Minggu 27 Oktober 2024 di Sima Pabor Haton Inang Padita Ririn Mayer Lina Boru Sinurat STH, pida tugas Gabe Padita fungsional tu HKBP Gunung Tua Resort Cipirok. Dohot mangojakon Padita Johannes Lasmar Hamonangan Tarigan STH, Gabe Padita fungsional di Huriata, na pida tugas yang HKBP Takengon Resort Loksmawe. Hombar tu program kerja ni Huria tahun 2024, marhite tiktingon pinangido tu sude ruas ni Huria, asata pasat bema pelean tahun tu Huria manang tu situa wik nabe. Paonopon, panitia tahun oikumene inklusif pesta gotilon HUT HKBP Cibubur 45 tahun 2024, domu tu pesta pucak tahun oikumene inklusif Pesta Gotilon HUT HKBP Cibubur PAU 45 tahun, mamuka siang hari Minggu 15 September 2024, saat Minggu 10 Oktober 2024, di Patupa Panitia do Papunguhon tupak tu Pesta Gotilon marhite amplop. Jala tapasat mai dung sipul parmingguon di Jolon di Pitu Gareja. Hari Rabu 2 Oktober 2024,
Patu Paundo rapot koordinator panitia masuk pukul 10 siawib. Maringanan di konsistori, laos diktingon nagabe undangan tusude koordinator asareta mandohoti rapoti. Hari Sabtu 5 Oktober 2024, Patu Paoni panitia do acara pesta budaya Batak maringanan di bumi perkemahan Cibubur, Manang Buperta Cibubur, dimulai pukul 7 WIB sahat tuna sidung. Hari Jumat 10 Oktober 2024, Patu Paoni panitia do acara malam puji-pujian maringanan di gereja, dimulai pukul 10.30 WIB sahat tuna sidung. Domutusi pinabotohon tuhita salutna sada parkiran alaman gereja khusus tamu ni Huriatta. Paduaon kendaraan roda 2 parkir di basement parkiran na di jolo ni gereja. Daftar goar ni ruas naung pasaton spontanitas dot persembahan kasih boy mata jaha di tik-tikta. Papi Tuhon, ruas namonding. Nunga marujung ngolu ruas ni Huriatta ima Mary Lince boruh tapea inang Zivana. Umur 34 tahun, hina baluhon ni Amang Daniel Sibuea. Ingana nasida di Jalan Raya Hankam Munjul nomor 20 Sia, RT Tolu, RW 5, Manangwik Tolu. Mording na di hari Senin 20 September 2024, Tudean di hari Rabu 25 September 2024 di TPU Susukan Ciracas. Amang Jamalam Sinaga, Manang Opung ni si Nicholas Doli, umur 66 tahun, hina baluhon ni Inang Roslinda Boru Silalahi, ingana nasida di Jalan Blok Ringin RT 5 RW Tolu, nomor 26 Kelurahan Cibubur, Manangwik 10 Sada. Moding na di hari Jumat 27 September 2024, tudean di hari Minggu 20 September 2024 di TPU Pondok Ranggon. Sadarion laos di Patupa Huriado Parmingguon di Huruma Duka RSKO Cibubur. Masuk pukul 8 WIB. Acara marningot ruas Nina Monding. Jongjong mahita saluhutna. Ujung pardalanan ningolu ni dongat taon laos paingoton hita do sude nang hita pe di sadatiki tongdo songon nasida ikon moding. Alani totong mahita marpakirimon namangulu saleleng di portibion jalasai hobas manang sadi hari pe hita lau manadikon tanoon. Taingot mahatan itu hatta di pangukapon 14 ayat 10 tolube. Martua ma akka namate di bagasan Tuhani olat nion tutu di dokton di mansohot manasida sian paruk kilon nasida aina mangihut ma tunasida nihula nasidai. Tabuan ma sude keluarga nang si solhot na tininggalhon ni dongata naung jumolo modingi asa anggiat ma tuhatta na mangapuli nasida. Alani martangiang mahita di bagasan rohata be. Amin marende makita.
Songoni ma tikting di mingguta sadarion, aka tikting na mangihut, boy mata jaha na adong di warta jemaata. Mau lihat? Tapi kema ede puji-pujian, tapi nasa ni wik 10 sada.
Maredehita hut papungupalayan sada A dohot sada B.
Ameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Mana mangaramuti hati-hati doa pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita salutna. Amuna kaamanginang ondo pera ita boy pajupang di bagasan parsauran parmingguon nang pesa sitong nangahian ya na marjamita di son alayalana niotang marga do. Alanima selaku orang timur dinggan ma molo parjulo patadahon diri nang penungatar surat nian guarhu di buku warta jemaat. Pendeta Sumihar Boru Sinaga, Nyonya Gultom, Makobasi di HKBP Petukangan, Jakarta Selatan. Tulu madak danak di leon debata tuhami dua mabawa sada maboru. Inang nama nubuhonau boru munte masuk parna. Jala inang simatuaku boru pakpahan. Songoni majo panadaon diri singkat siak kami yang giat boe makorhon lam rosu panadaota tu akatiki namayut. Salinai horas madita. Songonang tersurat di bagasan acara mingguta uja matrupuk jamita diita sian pesalmen 124 ayat sada tolhas mai tu ayat 2 tu ayat walu. Ende hananakok sian si Daud. Aut unang Jahoba mandongani hita saima didok Israel. Aut unang Jahoba mandongani hita uju hehe jolma mangalo hita. Sai ngolu-ngolu hita bondutonna ujui di panombo ni rimas nasida dopak hita. Saina aupon ni aka aek do hita ujui. Saina boluson ni batang aekido tondita. Saina boluson ni aka aek na marhasahido tongon tondita ujui. Pinuji majahuba naso mangalehon hita si soroon ni aka ngingi nasidai. Nunga malua tonditai songon pidong. Nama lua sian sabil ni parsabil. Nunga matos sambili jadi malua hita. Ianggo pangurupion di hita di bagasan goar ni Jahuba si topa langit dohot tano ondo. Ima sahatna. Dita salutna mungkin hea dohita mengalami invisible helper. Mengalami pertolongan yang tidak bisa kita lihat secara kasat mata. Tongon hita di bagasan targogot topu buiro pangurupion malua hita sian hagogotani. Bukan karena kegesitan kita untuk malua menyelamatkan diri sian hagogotani. Tapi sungguh-sungguh sian tidak kita duga kita bisa selamat dari suatu kecelakaankah? Bisa selamat dari suatu musibahkah? Godang kita mamereng kejadian bahkan mungkin diri kita sendiri pernah mengalami. Di satu kasus saya UBG ada informasi mardalan barisan konvoi kendaraan yang cukup kencang di luar kota. Jala terjadi kecelakaan beruntun menyebabkan dongan hundul di bangku belakang terbanting ke depan. Akan tetapi walaupun sudah terbanting ke depan dia bisa duduk dengan manis di bangku satu tanpa kenapa-napa. Yang seharusnya sudah ikut mengalami kecelakaan yang parah. Akan tetapi dia bisa duduk dengan manis di depan itu, padahal dia di belakang itu pakai seat belt. Tapi dia bisa terlempar ke depan dengan baik dan duduk di samping supir dengan baik. Apa itu? Invisible helper,
pertolongan, penolong yang tidak bisa kasat mata, tapi dia tanpa sadar diangkat, ditolong, ditopang, dan digendong Tuhan, duduk dengan baik jauh dari mara bahaya tersebut. Dia selamat dari mara bahaya tersebut. Setelah dia mengalami itu, buado responna. Tidak ada lagi yang tidak pantas diucapkannya. Tidak ada yang lebih baik lagi diucapkannya selain mengucapkan praise to the Lord. Puji Tuhan. Logika mana lagi yang bisa memahami itu? Dia bisa selamat dari bangku belakang. Begitu hebatnya benturan itu bertubi-tubi. Tapi dia bisa selamat. Nah kini ngende pungwa nama. Pertolongan kita adalah di dalam nama Tuhan. Amang inang di Bagasan Ngoluta tidak masih dramatis kejadian di Bagasan Ngoluta. Baru tahilala itu adalah pertolongan Tuhan. Dan ikon luar biasa, kejadian spektakuler baru tahilala, oh Tuhan membantu saya. Tidak. Holan hudul pe jago hitan waing tidak lagi pakai masker kita di sini. Apa jawaban kita kalau kita ingat 2 atau 4 tahun yang lampau? Molodang di mata nama jaga hita. Tungso tolak do hita bernafas dengan bebas. Molotung adong pe sistem imunitas yang baik dalam tubuh kita. Molodang di mata. Na merestui, na menjagai, nama masu-masui, tungso tolak tado, boy menikmati, ngoluon, di Bagasan, kebebasan, kemerdekaan. Sadok pertolongan kita adalah di dalam nama Tuhan. Ido na boy tabereng di Bagasan, turpukta ombason, ima suatu nyanyian, sotung taboro hani parwik 10 sadate, endemu na petabodo inang, amang dah. Kita berseru kepada Tuhan itu tahenak ini. Iya, pertolongan kita hanya di dalam Tuhan. Sabbingate, jauh-jauh hita tu ibana, tangi ibana tu hita te. Sotung sotaboro anak dang disebut inang pandita guar etinami. Tapi baga adun di muna datang. Iya, turpuk tadi Bagasan ombasoni masian endeni parpesal mena somal diendehon nasida uju nasida lao nakok tu Jerusalem. Uju nasida lao ziarah ke Jerusalem. Ada 3 kali dalam setahun di Bagasan Ngolu nih halak Israel ujui ikon borhat manasida tu Jerusalem, bukan untuk ziarah ke kuburan maksudnya. Kalau kita baca dalam bahasa Indonesia trupuk tahun, molo bahasa Batak endi hananakok, molo bahasa Indonesia didokon nyanyian ziarah Daud. Ziarah molo dong dongat tahun Isra Mirat. Nanak kok dona sida tu Mekah. Anggo ita dang apalai tradisi ta. Alai nanak kok tu Jerusalem dotong ima halak Israel ujui lau manoba debata di sinagoge di bait suci yang ada di Jerusalem, karena Jerusalem adalah pusat ibadahnya orang-orang Israel zaman dahulu. Alani ikon nakok dona sida tusi, ikon ziarah dona sida tusi. Sadi hari masih tolu halii, yaitu pada saat pesta panen. Ate, naik pesta gotilok kita dangi. Tiki pesta panen mereka harus ke bait suci. Marhua nasida pasaton parbue ni naniula nasida di daerah Sangnawaluh, di daerah Pangaratoan. Ikon boton nasida do mandok mau lihat itu debata. Anggo hita pesta panen tanggal 20 Oktober tahe. Sambil ulang tahun PAO 45 hon HKBP Cibubur. Ida teh. Yakin doa sukses do uloni ya teh. Ikon tamu lihat teh do pasu-pasu ni debata na di Leon di Bagasan Ngoluta. Hai pason pe pasu-pasu do yang mangina. Jadi jangan pikir tunggu penuh tangan saya sebagaimana tangan orang sana baru saya memberikan syukur kepada Tuhan. Ale mulo KBP Cibuburon nga terkenal na kena berju-berjuan. Akan naringgas pasahaton hamuliaton nirwana Tuhan raja oni di bata. Karena apa? Karena kita mangulu, karena kebaikan Tuhan dan pantaslah kita mengucap syukur juga kepada Tuhan.
Sukses mate, mau adong ubereng di si motor, entah siapapun yang dapat motor itu. Baholan bonus mai. Ate, nang so dapat motor pian nontong do dapat sukacita dari Tuhan. Nah padua hon berangkat do nasida tu sinagoge tu Yerusalem waktu Paskah. Jadi ujung naeng mames tahun Paskah nasida haluaon nasida sian bangso Misir hati-hai. Ido Paskah di perjanjian lama, rona sida muse tu bagas joroni debata. Jalan apa tuluan imatiki penta kosta hari raya ke-50 di raya hon nasida dung dapotan pesta panen tong nasida. Jadi ada beberapa kali pesta di bagasan ngulu nasida, panen pertama, kemudian panen yang lebih berdekatan dengan jubileum, mereka datang ke bait suci. Atau molosongan ido di bagasan edehan anak kokon, nah di patolas nasida ucapan syukur adalah mengingat apa yang sudah terjadi di masa lampau dan berharap atas apa yang akan terjadi untuk masa yang akan datang. Diingot nasida, aut unang jahoba mandongani hita uju hehe jolma mangalo hita, bahasa Indonesia. Jikalau bukan Tuhan yang berpihak kepada kita, ketika manusia bangkit melawan kita, lapatan parangan nih, Raja Parao, maka mereka telah menelan kita hidup-hidup. Ketika amarah mereka menyala-nyala terhadap kita. Saina aupon ni aka aek do hita ujui, saina boluson ni batang aeki do tondita. Orang yang tahu bersyukur kepada Tuhan adalah orang yang selalu mengingat kebaikan Tuhan dalam hidupnya pada masa yang lampau. Jadi molohita marningot nadinggan nabi naini debata di bagasan nguluta di arina lampau ima jolma nama boto mandok moliate itu debata. Ima jolma naso murah-murah madele di bagasan nguluna. Karena dia tahu meskipun sekarang saya ini dalam kesulitan, tapi sudah terbukti di hari yang lampau Tuhanlah yang selalu menopang saya, menguatkan saya. Atau molohea dohita diurupi debata marite aka dalan maraga mungkin marite dongan kita juga inang amang terkadang dipakai Tuhan sebagai alat Tuhan untuk membantu orang lain. Molo adong di bagasan Mazmur 121 ayat 1 menampe Salme 121 ayat 1. Saya mangaranapi do mataku dopak akadolok. Dolok itu lapatannya adalah kekuatan yang ada di Portibi ini. Bisa uang, jabatan, relasi, dan lain sebagainya. Sian dia doro pangurupion yang go tuau. Sian Jahoba di batas samping doro pangurupion yang go tuau. Apakah Tuhan langsung datang bantu kita? Tidak. Dia pakai orang lain. Dia pakai orang-orang di sekitar kita. Bahkan suatu saat kita dipakai Tuhan untuk menolong orang lain. Alani mamolohea dohita dipakai di bata mangurupi alan asing yang membantu dia itu inang amang bukan kita, tapi Tuhan yang memampukan kita menolong dia. Jangan jadi lebih besar rasanya jasa kita terhadap dia dibanding hebatnya Tuhan terhadap dia. Menurut penilaian kita. Asa umurah songoron contohna. Hea maadong sahalak si A do si B. Si A ini berteman dekat sejak kecil dengan si B. Kemudian si A ini menjadi orang sukses. Si B ini maaf agak-agak susah lah. Tapi kalau ketemu si B dengan si A di depan orang banyak dia sinuaing PHC ya on. Mulu dangau na jolo mangurupion, dang buyon songonon ngamati hianon. Sekali dua kali si A membiarkan si B ini berbicara seperti itu. Ketiga kalinya si A ini bilang sama si B. Bahasa di dokoko say hodo na bui mangurupiau na jolo molo daun ngamate yau. Oh iya, waktu kita kecil kan kamu mau tenggelam. Teng mati doho. Di dia, di kita namar meam aek di siring yang ada di kampung kita.
Oido. Atong sadatiki eta mah hita mulak jo hita dah wongko si peho mulak pe hita rapak. Adong dope di sisiring ni, adong nggak berubah situasi siringi, dang dope, uli dope songona jul. Oke, kita pergi. Singkat cerita mereka pergi ke situ. Sudah pergi ke situ, rapak mana sih mamereng siringi kondisi siringi. Dalamnya kondisi siringi itu adalah kira-kira sebetisnya orang dewasa. Sebetisnya orang dewasa. Kemudian dirokon si ama, ulinaya teh inganan parmea mata najolo iya. Dulu juga airnya masih sedalam ini. Iya, segini nggak berubah-berubah. Dengan do dirawat di sini. Oh ya, dulu tinggi kita sudah setinggi apa? Ya, kira-kira ini dulu masih sekitar sepinggang kita lah air ini dulu. Oh ya, atong molo sepinggang do najolo, sepinggang kita do aikon, molo tung di son peau sama kamu dulu main, nggak mungkin mau aku kan? Raulana tergelincir doau di togu wow. Alai holan sepinggang don, boy do peu tidang, tang na pitor mate au. Molutung pe di togu hoau tiki. Malulah si B ini. Apa yang mau dikatakan Amang Inang? Terkadang manusia pertolongannya kecil banget pernah dilakukannya kepada orang lain, tapi rasanya udah hebat kali dan sangat ingat banget dia atas apa yang sudah pernah sedikit dibuatnya kepada orang lain. Apa yang sebetulnya tanpa itu pun gak gimana-gimana banget. Pertolongan kita tidak tahu adalah di dalam nama Tuhan. Pertolongan teman adalah di dalam nama Tuhan. Unang pitor besar kita rasa diri kita ini karena pernah sedikit mengulurkan tangan kepada orang lain. Sudah dang debatan nama ngurupi bana. Dia tidak kenapa-napa dan Tuhan bisa kirim siapa saja untuk membantu, termasuk saya untuk bisa membantu dia. Kita bisa membantu orang lain, tapi biarlah Tuhan yang lebih besar. Allah dari palos debata do ngulutan otik marlapatan tuh halak nasing. Tasyukuri. Karena kita dipakai Tuhan, bukannya tak bisa Tuhan pakai orang lain. Banyak orang bisa dipakai Tuhan untuk membantu dia, tapi Tuhan mau membuat kita sedikit berharga untuk membantu dia. Alani madengkan hita maka melihat teon molotung ya pe hita lang ho pakyo ni debata manugu mangurupi dohot mangalean las ni roha. Apalagi itu kalau orang tua kita sendiri loh. Molodang au na merawat omaon, dang boy songonon ias omaon. Aliang goruas ni Cibubur nggak ada begitulah ya. Molodang au na merawat bapak ondang boy songononan. Molodang au na mambain songonon huria ondang, tidak ada lah begitu ya. KBP Cibubur ya. Pertolongan kita pangurupion di hita di bagasan Gorni Jahoba, ido topik di bagasan Minggu di bagasan Sadarion. Alanima di hita munaka Amang Inang nahina holongan itu ata Yesus Kristus, marilah kita menjadi sesuatu yang bisa berharga di bagasan ngoluta, tetapi tetap kita syukuri bahwa sesuatu yang berharga itu tidak akan ada kalau tidak Tuhan yang memberikan. Taida jolona kining di bagasan epistel mingguta narapak tajahan akin bersama-sama sangat menarik. Natar surat di bagasan Markus bidusia ayat 50 honi pena hupat orang otik di epistel kita. Namarguna dosirai alai molotung hambar sirai ahama bahenon paaci posah sai marsira mahamu huhut mardame samahamu. Garam itu memang berguna, tapi kalau garam itu kehilangan asinnya, untuk apa gunanya selain dipijak dan dibuang dan diinjak-injak orang? Mungkin kita bingung ya ibu-ibu ya, ibu-ibu aposo perempuan atau kaum bapak yang suka mangalopa. Di sini Amang suka mangalopa, Mang? Suka mangalopa. Semua kita lah, pasti nggak ada yang asing dengan garam, bukan? Garam yang kita pahami selama ini itu ditabur, bukan? Ditabur dari atas. Alai konteks dari Markus bidusia ayat 50 ini,
konteks garam pada zaman dulu itu berbeda dengan konteks garam zaman sekarang. Konteks garam pada zaman dulu itu adalah taboto do stalagmit. Stalagmit do warna tahe, mulado songon jarum-jarum di tebing di pinggir tebing atau dalam goa yang seperti apa itu? Seperti jarum-jarum itu, tajam-tajam itu. Itu kan partikel-partikel yang menempel lama-lama dia bergabung menjadi keras gitu. Stalagmit atau yang seperti batu-batu runcing-runcing itu di tebing itu pada saat itu adalah garam. Garam di mana ada sedikit bongkahan batu, kemudian dihempas air garam maupun air laut maupun lama-lama dia menjadi partikel-partikel garam. Kuatlah ibana, kokoh maibana. Dukoni orang zaman dulu mempotek batu itu yang ada garam itu dipotek. Kemudian kalau mereka masak itu garam itu tadi dicelupkan. Sayur bayam dimasak celup, ambil lagi, simpan lagi. Daging celup, simpan lagi. Begitu terus. Lama-lama garamnya habis. Yang tinggal batu tadi. Kalau garam menjadi hambar, idulah patan nadang arong begaram dibatui. Apalah gunanya selain dibuang dan diinjak-injak orang. Itu maksudnya. Apa kaitannya dengan trupuk tasadario? Garam itu adalah fungsi kita di bagasan portibio. Jalan nama kalian fungsi itu adalah Allah. Asa dang mararga behita mulo dang adong befungsi ta secara positif dampak yang memberi dampak positif tuh kadongan humaliang kita nggak ada gunanya lagi itu selain dibuang orang. Nang pensiun hita manginang berguna do pehita di portibio. Kalau kita memberikan pikiran yang konstruktif, kalau kita memberikan pikiran yang membangun, kalau godang si tiruan di hita. Songsongnya ke sudut nauposo, mungkin dia belum bekerja, masih pengangguran, tapi dia memberikan efek yang baik. Tua ke adiknya memberikan semangat, kata-kata yang keluar manis, mendukung semangat orang, tidak ada kata-kata yang rorang. Walaupun pekerjaan dia pekerjaan kasar, di pinggir jalan sana, di tempat yang keras-keras sana, tapi omongannya sejuk terus. Dia mempunyai garam untuk orang di sekitarnya. Alai songon dia pegogota molodanga dong lapatan di siraibe, kita nggak mempunyai efek positif ke orang di sekitar ta. Apalah gunanya, kata firman Tuhan, selain dibuang dan dipijak-pijak orang. Jadi masalah dia. Alani ma molo dipakai di bata do pehita berguna sedikit saja pun di portibion tahamulia tehon mah. Mula dong nama tua di keluarga doa kita itu pun sangat marlapatan itu amanginang. Nang penga pangsiun, pangsiun do bahasa Batak bilang pensiun kan? Kalau bahasa Malaysianya laskar tak berguna. Tapi kita enggak lah sekasar itu, ya, yang sudah pensiun, minahita. Tetap ada gunanya, manginang. Kalau Tuhan masih izinkan dia bernapas di atas muka bumi ini, berarti dia masih ada gunanya, masih ada rencana Tuhan. Marhitena sope jol mai bostang pedi jolota, masih kita lihat dia masih ada gunanya itu. Songon hita nakining jonjong, lo bermemento mori kita kan. Namo dengi dong atai. Dia mati pun masih ada, masih kita lihat, masih ada gunanya. Memberi efek apa? Ingot madan, waeng au, tokin nai, manang sedih hari. Giliranmu mah, para siang piki. Asa sudedo hitaun gabi berguna di bagasan nguluta ala debata nama ngalion fungsi di bagasan dirita pribadi lepas pribadi. Ala nima molo di dokon di bagasan topik mingguta sadarion pangurupion dihita di bagasan goar ni Jahoba bukan di bagasan goar huaso na adong di portibion. Karena huaso na adong di portibion kalaupun dia mau membantu kita ujung-ujung nahita dona di bani banagabi tumbal nah. Maka jangan pernah memberikan hati untuk menyembah kuasa yang ada di portibion. Satokin do ibadah mambain kita tersenyum. Sebentar lagi kita dan orang-orang di sekitar kita dibuatnya susah. Alailah nungaroh itu tuh bagas joro ni debata. Pasti dojol mana biar mida debata hita salutna.
Pasidojol mana tetap berserah kepada Tuhan kita selalu. Nah, atau nggak beparjamita mana kita di ngolu nih keluarga ta pribadi lepas pribadi. Unang ulan diri tata selamat ton alai dot manang keluarga ta. Asa parsido nang nasida tu surgo sambulo ni tondita. Amin martangiang mahita. Dinuji maho ale debata para siroha. Napa punguan hami diari na pilar badian mon di bagasan sadarion. Diajari ho hami asa tetap marningot tung suadong dogogo nami di portibion. Lau mangurupi diri nami, lau mangurupi akadongan nami, mangurupi keluarga nami, molo soho na mangaleoni itu hami. Alani ajari hami maka mulia tehon kesempatan molo di leoko hagogon partikian di hami lau marpambahenana denggan di portibion memberikan efek gabe sira gabe panondang hami ala di pararho gogon nami gabe parhiteanmu uju mangolu dope hami alani hulau kami mai di bagasan serep dot uduk ni roha tuho nang pesi patara dongan nami dang marningot manang ahan nahu baik kami i alai takas do di boto hami ingot do Tuhan disudi akan adenggan naung binain nami di bagasan ngulun nami tu manang ICP na adong di portibion alani tetap leon semangat di hami marpambahenan nadenggan uju adong kesempatan di leoko di bagasan ngulun nami pribadi lepas pribadi alai Tuhan marningot do hami disudi akan namasa di ngulun ni ruas ni huriam secara khusus ma na adong di tonga-tonga ni huriaon adong aka silas ni roha jala adong aka arsa ni roha mandok moliati do hami tuho di leoko tabanianakon di tonga-tonga ni keluarga ni hala amang aruan inang boru sirait perbuhon nasida asa gabe na toras na biar midaho mangajari nadenggan tu yanakon na pertanyaan kami tong tu jolom di rancangan nadenggan naong di konsep keluarga ima keluarga ni Bimo Eka Budi Putra Suang Suenang Arista Arta Ristria Kurusaragi Namar Sakap Nasida Naing Mardongan Saripe Suang Suenang Ido Toni Sianipar Dot Indah Boru Simarmata Rancana Sidana Naing Pamasu-masuan Tua Katikin Naing Roho Mana Patiurhon Hombar Tulomoni Roham Marningot haminang dongan namina di bagasan arsak ni roha keluarga ni Inang Mary Lince Boru Tapea nang keluarga ni Amang Jumalam Sinaga pasu-pasu mana sida asa pui nasida manatap nauli na denggan di balik ilu na di paluaso masa di tonga-tonga keluarga nasida pamalo nang ruas ni huriam nang akatodong na lau mangapuli nasida sikat ho ale Tuhan lau mangaleon pangapulion tu keluargai di bawah kami nang tujolom rencana mutasi pangulan aguk tikis yang tonga-tonga ni huriaon saya homana manjuluani hombar tulomuni rohama pake na posomi asalam tu dingot hami nang program besar na adong di tonga-tonga ni huriam ima pesta gotilon dot hut 45 tahun AKBP Cibubur pasu-pasu ma panitia ima inang Sinaga Boru Siagian suang-suang ni rapat dok jajaran na pasu-pasu manang aka ruas ni huriam asa go tangan nasida mandok moliat itu jolo male Tuhan ala nunga di para tutum nasida gok holongi rohami di leoko di bagasan ngolu nasida manipat satawonon nang di program na adong di koinonia program na adong di diakonia marturia do program na adong di parar na adong di huriaon sayhoma salutna campur tangan asabui mardalan do denggan hombar tulomoni roham aka muliateon persembahan naong di pasat huriam ipele Tuhan aka ruas ni huriam mulai siana met-met rona balga sayho mana pasikoponia sagabe pelian na angur di jolom jala marite lehon ma martaba-taba aka pasra sangapon guarmi pribadi lepas pribadi paluas mahami mulak sian bagas joromon lam lubang rohanami lam jernih pikiran nami asa boy diuduti hami aka hari-hari nami mangulaon aka lomoni roham di bagasan las ni roha jumolo masal pun dosa pangalosion nami di bagasan Kristus Yesus martangiang hami tuho amin tapasahat peliata marendehita Jesus, aku rindu.
Tatangnya konma peleata. Ale debata manami na di banua gijang hodo harorwani saluhut si lehon-lehon na dinggan dot nasa ulibasa na mauli utus. Upasat hami masian na nilihon mi tu hami pelean nami tuho. Sejalo mai gabe uap na ucus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asau parasea kami peleanon. Patimbulon harajon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di porti bion. Buhay marohanami mari tete tondim. Asalamu tanda hami godang ni si leon-leon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok molia te tuho. Mari tete Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Asana
Le amanami na di banua gijang, sai pinarbadia maguarmu. Sero maharaja ni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang. Leon matuhami sadarion hangoluan siapari. Se sama dosa nami. Songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Ay ho duna puna araja Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala dipasorhon madamena tu tondim. Pinangido tu punguan seksi ama asaroma tu culun asarak marpoto ita sudah